Адәқьанқәа, асасааирҭақәа, ақьафурҭақәа, абылтәы ҭирҭақәа ҳәа, ажәакала, азеиԥш шәахтәқәҵаратә режим иаҵанакуа анаплакқәа зегьы аконтроль-кассатә аппаратқәа рхархәара иазку ақәҵара ҿыц амч аиуеит. Ас еиԥш иҟоу аппаратқәа егьырҭ атәылақәа рҿы ахархәара рымоуижьҭеи акрааҵуеит, ҳреспубликаҿгьы урҭ раларҵәара азҵаара хымԥадатәины иқәгылеит. Иазгәаҭатәуп ари атема сынтәа иҿыцны ишцәырымҵыз, уи шьҭырххьан 2002 шықәсазы Геннади Гагулиа Аԥсны аԥыза-министрс даныҟаз аамҭазы. Аха усҟан еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны апроект анагӡара залыршамхеит. 2002, 2005 шықәсқәа рзы Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы министрс иҟаз Адгәыр Лышәба иажәақәа рыла иахьа зыӡбахә ҳамоу атехникеи усҟантәии аиԥшымзаара рымоуп. Усҟантәи атехника иқәгылаз уи баша иаԥхьаӡон, ҽнак ирҳауаз, анаплакы ирҳауаз. Уажәы аинтернет ҳхы иархәаны ишьақәҳарӷәӷәоит иҿыцны иҟоу аконтроль-акассатә машьынақәа ықәыргылара, урҭ иахьа иҭоугало информациа иаразнакала ирбаратәы иҟалоит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы апроект рхианы ишьҭоуп, асаит аҿгьы икьыԥхьуп. Аконструктивтә ҵакы змоу ажәалагалақәа ҟалозар, урҭ ралагалара иазыхиоуп аминистрраҿы. Иахьатәи ала ҳара ҳазҭагылоу аетап аҟны имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым аицәажәарақәа, иара анаплакыҩцәа рхаҭарнакцәа роума зехьынџьара абри асоциалтә каҭақәа рҟноума азҵаарақәа раҳҭоит, дарбанзаалак ауаҩы имоуп алшара, иаҳҳәап, дзықәшаҳаҭым иара убри ақәҵара апроект аҟны дзықәшаҳаҭым акрыҟазар, иҳаиҳәарц. Насгьы дара анаплакыҩцәа рзынгьы иара бзиоуп, избанзар административтә нагрузка ҳәа ҳзышьҭоу, абри административтә џьабаа ирыцу, абри уа ашәҟәы рымазароуп есыҽны рхашәала ахьанырҵо, урҭ зегьы-зегьы даараӡа џьабаа зцу, аамҭа зҭаху усуп. Уажәы аконтрольтә кассатә техника аналаҳгалак ашьҭахь уи зегьы аҟаҵара аҭаххаӡом. Рус арманшәалоит ҳәа абас ҳгәы иаанагоит. Насгьы иара абри ауаҩы иаазхәо дасу изинтәқәа, права потребителей ҳәа ҳзышьҭоу, уигьы хьчатәуп. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа ражәақәа рыла атехника ҿыц анаплакыҩцәа рус арманшәалоит. Аха изеиԥшроузеи дара анаплакыҩцәа ргәаанагара? Хаҭалатәи аусҭкылаҩ Алик Шьанаа 12 шықәса иреиҳауп аргыларатә дәқьан ааиртижьҭеи. Раԥхьатәи аконтрольтә кассатә машьына ԥышәак аҳасаб ала иара изықәдыргылеит. Атехника ҿыц ҳџьабаа иагнархеит, иҳәоит аусҭкылаҩ. Хымԥада, ари ҳус арманшәалоуп. Ара агәарҭара азыҳәан налоговая служба анааиуа, дара рзыҳәа иманшәалоуп, ҳа ҳзыҳәангьы. Ҳаргьы ақьаадқәа аҩра, ажурнал анҵара иаҭахӡам. Ҳҭыхрақәа раан ҳара иҳақәшәеит акассатә аппаратқәа рхархәара иақәшаҳаҭым аусҭкылаҩцәагьы, акамераҿы ацәажәара рҭахымхеит, аха хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараан иазгәарҭон акассатә машьынақәа рықәыргылара дара рзы ишыфеида. Аахәаҩцәа ракәзар, аусҭкылаҩ Алик Шьанаа иажәақәа рыла, адәқьан аҿы ачекқәа иразҵаауеит. Аахәацәа рзыҳәа иманшәалоуп. Ачек, акасса ачек зҭаху ирацәоуп, иазҵаауеит. Иазымҵааргьы ҳара ачек ҳаҩуеит, избанзар, ари азин ҳамаӡам, ачек раҳамҭ. Акассатә машьынақәа рхархәаразы аҳәынҭқарра иазунажьит 20 миллион мааҭ аԥара. Иаԥҵахоит Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Раԥхьатәи аетап аҿы иаагахоит 500 машьына инарзынаԥшуа. Машьынак аахәартәоит 6000 мааҭ инаркны 15 000 мааҭ рҟынӡа. Урҭ рыхәаабжьа шәоит аҳәынҭқарра иаанхаз аусҭкылаҩцәа. Онлайн-кассатә аппаратқәа аус рулоит аинтернет ахархәарала. Акассатә аппаратқәа анаплакқәа зегьы рҿы иқәдыргылаӡом, иаҳҳәап, апатент система ашәахтә зшәо анаплак маҷқәа уахь иаҵанакӡом. Амала, закәанла изыхәҭоу, аха иқәызмыргылаз, мамзаргьы иқәыргыланы зхы иазмырхәо анаплакҩы ахараԥса иқәҵахоит. Дарбанзаалак анаплакҩы, иаҳҳәап, дацәхьаҵырц далагар, иаҳҳәап, уажә шәара шәнеины иаашәхәоит, ачек, акассатә чек, акассала, иаҳҳәап, илеимҩааӡеит, ихы иаимырхәаӡеит акассатә техника. Уи аганахьала убри 2002 шықәсазын ирыдкылаз ақәҵарагьы убри проблемас иамаз убри акәын, иара ахараԥса убри, иаҳҳәап, ахамырхәара азыҳәан имаҷын. Иахьа Аԥсны административтә кодекс, административтә зин еилагарақәа ркодекс аҟны иалагалоуп аҭакԥхықәра, даара иҿурԥшуазар ирацәаны, иаҳҳәап, хаҭалатәи анаплакҩы 12 000 мааҭ раҟара ахараԥса идҵахоит, аиуристтә хаҿқәа 25 нызқь рҟынӡа ахараԥса рыдҵахоит. Иааидкыланы иаҳҳәозар, арҭ аусмҩаԥгатәқәа зегьы ашәахтә система ареформа алагалара хықәкыс иамоуп. Уахь иаҵанакуеит ҳазҭоу ашықәс алагамҭаз амч зауз апатент система, ашәахтәшәаҩ идырга ҷыда аԥҵара, убасгьы зыӡбахә ҳамоу аконтрольтә-кассатә машьынақәа рхархәаразы апроект аус адулара. Аҵыхәтәантәи Аԥсны аминистрцәа реилазаараҟны иаарласны иахәаԥшраны иҟоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.